Momwe mkazi amazitsatsira kwa azimuna. Kodi izi zimachitika whether munthu kudziwa or ena amapanga asakudziwa. Ndero tifuna tizikambirane kuti ukamapanga uzidziwa kuti zimene ukupangazo ndiye kuti ukuzitsatsa wekha, ukupanga attract azimuna. Izi zimachitika kudzera mu njira zanji, zimachitika kudzera mu chikhalidwe chimene ine mukupanga behavior, komanso maonekedwe your appearance, komanso kudzera mu the way you are communicating to men. Ndiye pali njira 10 zimene tikambirane lero zimene mukamapanga zimenezo whether mukudziwa or musakudziwa mumakhala kuti nokha mukuzigulisa or mukuzitsatsa kwa azimuna. Azimuna atu amafunsira. Pomwe azikazi nthawi zambiri safunsira, sindidzoti kaya ndi chikhalidwe kaya zinalembedwa pati komano ndi chibwero sizinalembedwe pena paliponse. Otherwise ndizotheka kuti mzimayi nayenso atha kumfunsira mwamuna. Azimayi chimene amadziwa iwo ndikupanga zizindikiro zozionetsera kwa mwamuna kuti iwo ali open and available. Njira yoyambirira, dressing in a revealing way. Kuvala zovala zijeti zoonetsa mabere, kaya mwina kuvala zovala zothina kwambiri, ena zoonetsa michombo, zoonetsa mimba pamtunda, or mwina zopanga review. Pali ena ake amavala zovala zopanga review zomaoneka ndithu kuti shape yawo ili chonchi apakuti padinda motere. Iyi ndi njira imene inuyo ena ake mwina muthokaza kuti mukufuna muoneke fashionable, or mwina ena manena kuti izi sinimavalira zimenezo, nimavala muno ake nimakhala comfortable ndikavala chonchi. Komano mukuyena mudziwe kunena kuti njira imeneyo ndi njira yowapanga attract azimuna. Ena amatha kuvala mwina mu njira yonena kuti imapanga draw strong timati physical attention. Kuti anthu akupanga zawo komano iweyo malinga ndi imene wavalira ukangodutsa anthu onse kukutembenukira iweyo. Imene imakhala njira yozitsatsira kwa amuna. Njira ya number 2 yomwe mkazi amazitsatsira kapena kuti kuzigulisa kapena kuti kupanga attract amuna ndiyo timachula kuti physical proximity. Pala akazi ena amatha kuyima pafupi ndi azimuna ndikumayankhula, azimuna akhalakhala apopo, iwo ndikuyima ndikumayankhula azimuna aja. So nature ya mwamuna amati visual, amuna ali visual, pomwe azimayi sali visual as such. Amuna software yawo imapanga iwo kuti azikhala so attracted ku zinthu zimene iwo wakuona. So mzimayi ngati wayima so close to them and you are talking to them or you are addressing to them pa zinthu zosiyanasiyana, udziwe whether you like it or not, unena kuti azimuna amakumva zimene kuyankhula komanso amayamba kuyang'ana zambiri zokhuza ndi pathupi lako. So ndi njira inanso imene iweyo makhala ngati kuzitsatsira kwa iwowo. Kapena kukhala m'maposition amene ali timati clearly exposing your body, kukhala njira yonena kuti ukuonesa thupi lako kwa azimuna. Azimuna amaona ngati kuti iweyo kuzitsatsa kwa iwowo. Komanso ena amakhala kupanga maintain prolonged closeness. Iyinso ndi njira yozitsatsira kwa amuna, kukhala ni mwamuna awiriwiri malo ena ake kwa nthawi yayitali. Azimuna ambiri amaona ngati kuti ukuzichipisa or ukuzigulisa kwa iwowo. Ena mwina kudzera mu njira timati invading personal space without realizing it. Mwina ukupanga invade their personal space. Ndiye chimene chimafunikira kudziwa kwambiri pa physical proximity ndichonena kuti izi can intentionally send signals of attraction whether simukudziwa or mukudziwa. Komano izi unintentionally kudzera mu njira imene mwina iniyo simukufuna kutero, komano zimatumiza masignal kwa mwamuna uja somehow yokamba availability ya inuyo kwa iwo. Njira ya number 3 ndi imene timachula kuti suggestive dancing or body movements. Zovina izi or kugwedeza thupi. Kuvina mu njira zonena kuti you are emphasizing my body curves. Uzitha kuonesa zinthu zina, makevu ako azitha kuoneka bwino through the way you are dancing. Imene inso imakhala njira yozitsatsira kwa amuna. Ena amachita kuyenda ndithu makatwalk wawo, kuyenda vala gogoda wawo mu njira imene pa chizungu mati seductive or exaggerated way, kuti si mmene munthu inomo amayendera, komano kuchita kuwashosha ena ake kuti akuyang'ane. Ma gestures ena ake amene thupi lako kupanga highlight ma physical features zako, ma movements that naturally draw attention. So chimene mungayenera kuchidziwa pa suggestive dancing or body movements chionena kuti izizi zimapanga attract or zimapanga draw attention. Ngakhale kuti mkazi iweyo kungonjoya kutero, komano somehow zimapanga attract or draw attention kuchokera kwa azibambo. Njira ya number 4 imene mzimayi akapanga amakhala kuti akuzitsatsa kwa azimuna or akupanga attract azibambo, whether ukudziwa mzimayi we kapena sukudziwa, ndimene timachula kuti excessive fleeting in conversation.
kodi pamene wati kutanthauza chani? Pala anthu ena ake amene amangosekerera continuously during my conversations, akucheza ndi mwamuna kumangosekerera, kumangomwetulira, kuzoonesa kuti ali ndi nsangala kwambiri, kupanga maintain long eye contact ndi mwamuna. Komanso ena amatha kupezeka kuti akungosekerera china chilichonse chimene mwamuna ujanga akuyankhula. Imeneyi imakhalanso njira imodzi yompasa signal mwamuna kuti adziwe kunena kuti I think mkazi uyu nditha kupezamo gawo langa. So ena mwina lightly touching, pala anthu ena ake chikhalidwe chawo kugwiranagwirana, kumugwira mwamuna pa phewa kaya ndi pa shoda pamene akuyankhula. Izizi zimakhala kuti munjira ina ake zikutumiza ndithu signal kwa mwamunayo kuti munthu ali available, ndati ndingoyesa ndi kuti zitha kutheka. So amuna easily amapanga interpret izizi as romantic interest. So mukuyena mudziwe lero whether simukuzidziwa, so mukuyena mudziwe zimenezi whether you like it or not. Komanso chinthu cha number 5 chimene iniyo mmazitsatsira kwa azimuna or zimene mmapanga attract azibambo ndi zimene timatchula kuti constantly complimenting men, constantly kuwayamikira, kumuyamikira mwamuna wina wake, kumuyamikira mmene wina wavalira, nde wachenatu, mmene wina amaonekera, nde mukuoneka bwinoto, nde mukununkhira bwinoto, kuchulutsa continuously kumuyamikira mwamuna. So izizi nthawi ina yake ndithu zimaonetsera kwa mwamuna uja kuti mkaziyu ali so much interested in me, or kuchemerera nzeru zake, iwe ndiwe wanzeru, repeatedly admiring his style or appearance. So chimene mukuyena mudziwe nchonena kuti izizi mwamuna amazipanga interpret as interest, kuti niyo ndetu muli ndi interest mwa mwamunayo. Njira ya nambala 6 imene mkazi amazitsatsira kwa mwamuna, sharing personal problems with men. Ngati niyo mmakambirana mavuto anu, pali ena amatafika na point mavuto akubanja kwawo kwa akapita kuntchito mwakakambirana ndi mwamuna wawo zimene akukumana nazo. Ineyo ndiye sizikuyenda, ineyo ndiye sakundipasa ndalama zokwanira, ineyo zovala makuti sakundigulira makuti makuti, or mavuto ena ndi ena amene mukukumana nawo ku nyumba kwanu, mukugawana ndi mwamuna wina wake wadera. So mumagawana naye ma emotional issues za m'maganizo mwanu, discussing relationship problems. Izizi zimapanga create, whether you like it or not, zimapanga create emotional closeness. Mmakhala mukuzisendekeza chifupi ndi mwamuna ujayo cause you are constantly sharing your problems. And mwamuna uja amaona kuti adeti mkazi yu akufuna ineyo ndimuthandize, and then pokuthandizanipo pamene zinthu zambiri zimasokonekera. So the best thing to do, sizikufunika kupanga share kwambiri zinthu zanu zamkati, ma emotional things zanu ndi mwamuna wina wadera. So mwamuna wina uja automatically amaziona kuti ineyo ndeti mukuziperekera kwa iyeyo. Izizi zimapanga create emotional intimacy that may attract him. Chinthu china cha number 7 chimene mmakhala mukuzitsatsira kwa mwamuna ndi seeking male validation. Palitu azimayi ena amene amafuna validation nthawi zonse kuchokera kwa mwamuna. Wandiona mmene ndavalira ndikuoneka bwino, wandiona mmene ndapangira makeup yangaya, am I beautiful, wandiona mmene ndapangira zakuti kodi ineyo mwakuti. So ukufuna constant assurance, reassurance kuchokera kwa azibambo osiyanasiyana. Ndiye iniyo ngati mumafuna kuti wina wake azikuona ni bwino mwamuna makamaka, unintentionally zimaoneka kunena kuti mukupanga attract their attention or mukupanga seek their approval, and izi zimaoneka mwamuna kwa mwamuna kuti ndiye kuti mumafuna mwamunayo, and then mukutha kuzigulisa kwa mwamunayo. Chinthu cha number 8 chimene iniyo mmazitsatsira kwa mwamuna, whether simukudziwa or mukudziwa, ndicho posting attractive photos on social media. Azimayi ambiri apanga post zithunzi zawo pa social media, ndiyetu zimakhala zithunzi zopanga highlight ma body shape, and poses that emphasize beauty or curves. Azimayi ambiri zithunzi zimene apanga post pembaja zithunzi zopanga emphasize kukongola kwawo or makeve awo or mene amachenera chifukwa akavala chanyuwani kujambola ndio tachisiya pa social media. So ena amapanga post zithunzi za seductive, zinthu zimene ena ironically zoti sangapange mu life yacho nchiye sangathe kupanga kuona pa social media amakamasuka pembaja, azonesa kuchipinda kwawo, azonesa ma underwear ku background chanchani ali kuchipinda akupanga. So izoti sangazipange poyera akuzipangira kuchipinda, koma ndi chodabwitsa akuzipanga share pachane pa social media. So zithunzi zimene cholinga chake you want to attract my reactions kuchokera kwa ndima compliments kwa azimuna, akakuzani hey you look beautiful ili kumanyadira. Izizi zimapanga attract attention yochokera kwa amuna, chifukwa amuna amapanga interpret zithunzizo as a signal yoti inuyo muli open. So mukuyena mudziwe zimezi kwa amene mapanga post kwambiri zithunzi pa social media, whether you like it or not. Chinthu cha number 9 chimene mmazigulisira or kuzitsatsira kwa amuna, whether mukudziwa or musakudziwa, ndicho responding too quickly and frequently.
I'm sorry ponena chimenechi kwa mkuena mudziwe this is the fact. Kuyankha mwachangu ku message imene mwamuna wakutumizirani, sending long emotional replies, mukati muyankhe ndiye kuti chino kapena kuti always being available for conversation. Wina wake always you are available, akangoti hi kale hi, muzonesera kuti mufuna muzicheza naye, mukuonesera timati constant attention and availability kwa mwamuna wina wake. Izizi zimatumiza signal kwa mwamuna kuti there is a strong interest, ngakhale inuyo cholinga chanu sichinali chimene chocho. Chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira chimene mmazitsatsira kwa amuna whether mukudziwa or musakudziwa ndicho playing the helpless role. Azikazi ambiri zizinde amazichita kupempha chithandizo kwambiri kwa azibambo, kwa azimuna osiyanasiyana, kupempha mabando, kupempha uligaire ku saluni, zovala ndifuna ndigulire, kunyumba siti naje unditumizire ndalama, pocket money ku sukulu ndifuna unditumizire ndalama, undigaire zakuti, makuti ngakhale mavuto ting'ono kufunsa azibambo even phone yanga yavuta bwanji ungathe kundipangira fix. Kupempha tingonena kuti kupempha kwina kulikonse munjira iliyonse chimakhala chizindikiro choonesera kunena kuti mwamuna yatha kukupangani china chilichonse. And chimene mungadziwe nthawi zonse timanena kuti pa dziko pano palibe chinthu chaulere. Ngati mmapempha zina zake kwa azibambo, nthawi inayake azibambo also nawo azafuna kuti pakhale zina zake zimene muwathandize. Pa nthawi zambiri sizimatha bwino kwa azibambo, nthawi zambiri amangofuna thupi lanu chifukwa mmakhala mwampasa roho mwamuna, roho imene amayikonda kwambiri yoteteza oloyopanga provide, roho imene ili ya husband. Mwamuna amadziwa kuti ande kuti I need to be a husband to this one. So chimene mukuyenera mudziwe nchonena kuti nthawi zina izizi zimapanga attract attention chifukwa chonena kuti azibambo ambiri naturally they are drawn to protect or assist women. Ndiye final thought pankhani imene ikhale yotani ndionena kuti attraction ijayo nthawi zambiri imayambira pa signals amene you are able to send. Video ita ipanga kunena kuti mukazindikira kunena kuti pa signals amene niyo mmatumiza kuti signals amene they are likely to attract men, ndiye kuti mudziwano kupanga control zinthu ngati zimene zizi. Apapa ndipofunikira kwambiri chifukwa muzakhala ngati victim kuti simmadziwa chimene chimachitika. Video iyi ikuthandizireni kuti mudziwe kuti ngati mmapanga zimenezozo mmakhala mukuzitsatsa kwa amuna, and amuna akamakuseweresani mmakhala kuti nokha ndi amene mukuyambisa. So nthawi zina osangompanga accuse mwamuna, nthawi zina kumazipangaso accuse ndi inuyo ayinake chifukwa nthawi zina mmatha kukhala kuti oyambira ndinu amene mwatumiza masignal. Mwamuna pokufunsirani pacho wangokhala kuti yeyo ndi wachiwiri. So mudziwe kupanga control zinthu ngati zimenezi, muzazipewetsa nokha kukuseweretsedwa, ku manipulation, kukuswereda mtima ndi zina zambiri zoyipa zimene zingakuchitikireni inuyo ngati mkazi. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.